What is up? Saluton. Kiel vi fartas? Mi fartas oh no. Mi ne fartas bone, kaj mi ne fartas malbone. Do, mia demando por vi estas, kio estas la vorto por la mezo de tiui du extremoi? Lasta tempe mia kutima respondo al la demando, kiam oni demandas al mi, exemple ĉe la laboreo, kiel vi fartas? Mi diras en la angla, I'm fair. Ĉar mi deziras ke mi estu mensoganto, do mi ne diras I'm good. Mi deziras mi estas bone, kaj mi fakte ne estas malbone. Do en la angla mi diras I'm fair, sed mi ne konas la vorton en Esperanto por tio. Almenaŭ mi ne memoras che mi lernis tiun vorton. Mi certas che vorto existas por esprimi tion, sed mi ne povas elpensi ĝin. Do, kio estas la vorto? Diru al mi kaj lasu komenton. Ĉiuokaze, la temo de ĉi tiu video estas mi ankoraŭ okupiĝas pri Esperanto. Kaj mi ja okupiĝas pri Esperanto ĉiutage. Mi legas ĉiutage, ekzemple ĉiumatene mi legas unu ĉapitron en la Esperanta Biblio, kaj poste en la tago mi legas afiŝojn en la diversaj grupoj en Facebooko, kaj mi spektas videojn ĉe YouTube, ekzemple Evil Dia kaj Tomaso ĉe Esperanto Variety Show, kaj mi provas pensi en Esperanto dum mi laboras, do mi simple ne parolas tiom multe kiom antaŭe. Do mi supozas ke mi okupiĝas pri Esperanto, sed mi ne okupiĝas pri ĝi tiom publike kiom antaŭe, kiam mi eklernis Esperanton. Kaj mi havis la tempon fari filmetojn ĉiusemajne. Do, mi pensadis pri tio multe lastatempe. Oni eble demandas al mi, kial vi ne plu faras Esperantajn videojn? Kaj mia tuja respondo estus, mi ne havas la tempon. Sed fakte la problemo ne estas ke mi ne havas la tempon, la problemo mi pensas estas ke mi havas iom da tempo ĉi tie, kaj iom da tempo tie, kaj tio plu. Kaj mia bezono estas ke tiuj periodoj da tempo kuniĝi, por ke mi havu pli da tempo. Mi bezonas longajn periodojn da tempo, aŭ pli longajn periodojn da tempo, por ke mi povu fari alian aferojn. Do, dum tiu periodo da tempo mi decidas, mi devas studi la germanon, ĉar mi aktuale lernas la germanon, do mi pasigas tiun tempon lernante la germanon. Kaj dum tiu tempo, dum tiu periodo da tempo estas ĝuste mi ne scias. Periodo da tempo, period of time, periodo da tempo, mi devas fari ion alian, kaj dum tiu periodo da tempo mi devas fari ion alian. Kaj tio plu, kaj mi bezonas pli longajn periodojn da tempo. It took a long time to say. Ni havas gemelojn kaj du aliaj infanoj. Do entute mi havas 4 infanojn. Do fakte la tasko mi ne povas pensi la vortojn kiujn mi bezonas. Do eble mi parolas pli pri tiu temo
en alia video, ĉar nun mi devas foriri, do mi ne plu havas tempon fari filmeton en Esperanto. Antaŭ ol mi foriros, mi volas mencii, ke mi havas ĉi tiuj du libroj. Mi havas ekzempleron de la fama La Hobito de Tolkien, kaj mi havas ekzempleron de Being Colloquial en Esperanto. Ĉi tiu libro estas fama almenaŭ en Esperantujo, mi pensas. Kaj mi ĉi tiuj estas mi ankoraŭ posedas ekzemplerojn de tiu ĉi du libroj. Do mi deziras fordoni ilin unu aŭ du el miaj abonantoj. Mia intenco estis antaŭe, ke kiamajn mi atingos 1000 abonantojn, mi fordonus la du librojn. Mi ankoraŭ atingis 1000 abonantojn antaŭ 2-3 monatoj, mi ne memoras, sed mi ankoraŭ ne fordonis ilin. Do en la proksima estonteco mi volas fordoni ilin. Mi faros alian videon kiam mi decidos fari tion. Mi volis mencii tion, dankon por spekti, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Ĝis la revido. Ĉar la tempodaŭro estas malgranda. La tempodaŭroj, miaj periodoj da tempo, miaj liberajn periodojn de mensogas. Whatever. La aferojn